kehadiran Al-Fadil Ustaz Dr. Badrul Amin yang hadir bersama isteri dia pada malam ini. Dan insya-Allah saya kira beberapa saat lagi saya akan menjemput beliau untuk menyampaikan ceramah pada malam ini, dan program beliau ke sini ditangguhkan kerana orang Pekan sebab perjalanan jauh. Dengan ini saya bagi pihak majlis dengan segala hormatnya menjemput Al-Fadil Ustaz Dr. Badrul Amin untuk menyampaikan ceramah beliau pada malam ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين Al-Fadil pengurusi majlis yang saya kasih, Al-Fadil Ustaz Abu Qasim dan seluruh pimpinan PAS di semua peringkat, sahabat saya, saudara Jeffrey dan seluruh pimpinan keadilan di semua peringkat, Ashabul Fadilah, tuan-tuan guru, tuan-tuan ustaz yang kita kasih, tuan rumah, Tuan Haji Samsuddin, Dewan Muslimat, Dewan Pemuda, seluruh pejuang muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala saya dapat sampai walaupun notis yang singkat. Semalam saya terima panggilan untuk menggantikan rakan saya saudara Fizi. Namun saya kosongkan program malam ini untuk menyahut panggilan jemputan rakan-rakan di pekan ini, karena sudah agak lama saya tidak sampai kemari. Walaupun saya masih lagi dalam keadaan keletihan, baru pulang daripada umrah 2 hari yang lepas. Alhamdulillah, hampir 2 minggu saya di sana bersama dengan jamaah yang menyempurnakan ibadah umrah, dan semuanya berjalan baik walaupun cuaca agak panas di siang hari dan dingin menjelang malam dan terutama waktu subuh. Dan peluang berada di tanah suci Mekah saya ambil untuk terus bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, mengadu nasib dan untung kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena kita yakin bahwa apa jua yang berlaku adalah dengan izin dan kehendak Allah. Yang kita ucapkan di hadapan Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Memadailah Allah untuk kita. Allah penolong kita. Allah sebaik-baik penolong, sebaik-baik pelindung. Tidak ada kekuasaan, tidak ada kekuatan selain milik Allah. Kepada Allah kita bertawakal, dan memang kepada Allah sajalah orang beriman itu berserah diri. Saudara sekalian, kita yakin bahwa hidup ini adalah merupakan satu perjalanan yang panjang menuju Allah Subhanahu. Allah cipta kehidupan, Allah cipta kematian. Untuk apa? Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah cipta kehidupan, Allah cipta kematian. Untuk apa? Untuk Allah menilai, untuk Allah menguji siapakah di antara kamu yang paling baik amalnya. Ya, kita cukup yakin bahwa dengan roh ayat itu, apapun yang berlaku adalah ujian dari Allah Subhanahu. Untuk apa Allah uji kita? Untuk lihat kekuatan kita. Kita minta, ya Allah, berikan aku kekuatan. Maka bila Allah uji, jangan lari dari ujian Allah. Ada orang minta, ya Allah, berikan aku kekuatan. Tapi bila Allah uji, ia rasa sedih, ia rasa duka cita. Ada orang minta
Ya Allah, berikan aku kekuatan. Tapi bila diuji, ia berputus asa. Saudara, bila Allah uji kita, pertama, Allah nak hapuskan dosa kita. Jelas. Ya, setiap musibah yang menimpa manusia, ya, setiap musibah, syaratnya apa? Istirja, kembali kepada Allah. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jelas, ini pegangan kita yang cukup kuat. Untuk apa istirja? Mengapa bila timpa musibah kita lafazkan kita datang dari Allah, kita kembali kepada Allah? Pertama, untuk mengelakkan rasa sedih, menghilangkan rasa keluh kesah, menjauhkan sifat berputus asa. Kita serahkan kepada Allah urusan kita. Istirja, qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Ya, tidak berlaku satu musibah pun pada kita ni, saudara. Hatta syaukah, hatta duri yang mencucuk jari kita, tidak berlaku satu musibah melainkan apa yang telah Allah tetapkan. Huwa maulana, Allah pelindung kita, dan kepada Allah kita berserah diri. Istirja pada Allah. Muhasabah, ya, apa yang berlaku kepada saya membuat saya kuat. Muhasabah diri sendiri. Di mana langkah yang silap sehingga musuh dapat menyerang kita dalam kealpaan kita, saudara, dalam kecuaian kita. Ya, dan dalam konteks ini musuh kita siapa, tuan-tuan? Allah, iblis. Iblis cuma tentera-tenteranya UMNO dan kuncu-kuncunya. Ya, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Iblis melihat kamu dari satu sudut yang kamu tidak melihat mereka. Betul. Ibarat seorang pendekar yang sedang bertarung di gelanggang persilatan. Silap langkah, dia kena penumbuk. Betul? Silap langkah, dia kena penyiku. Silap langkah, dia kena penyepak. Salah musuh atau salah kita, bang? Salah kita. Silap langkah. Atau mungkin kadang-kadang kita underestimate musuh. Tak apa, musuh ni baik. Rupanya kita lupa musuh kita ni dah memang rekodnya jahat. Tadi disebut oleh lawyer kita, ya, bagaimana kes yang tak ada bukti boleh didakwa, kes yang banyak bukti tidak didakwa. So, saudara sekalian, ini mengajak kita muhasabah dan kita perbaiki. InsyaAllah kita semakin kuat dalam perjuangan ini. Dan of course yang kedua, Allah nak menilai kita, nak melihat kualiti kita. So bila timpa musibah, sabar, redha. Ya. Dan saya menganggap dan berlaku sebulan setengah yang lepas itu sebahagian daripada ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Cuma saya bersyukur pada Allah. Ya. Setelah kita berikan seluruh kerjasama yang mereka nak, kita pergi dengan lawyer, kita berikan kerjasama sepenuhnya dengan siasatan yang dibuat. Alhamdulillah, tidak berlaku pun apa yang digembar-gemburkan oleh media, blog terutamanya, TV, subhanallah, dengan gambar, dengan, ya, tak berlaku. Ya. Dan sudah sebulan setengah, ya, siasatan sudah berlaku dan senyap. Ya, lawyer kita sudah hantar surat resmi pada minggu yang kedua, minggu yang ketiga, surat resmi minta apa hasil siasatan. Kalau ada kes dakwah, kita selesaikan di mahkamah. Kalau tak ada kes, buang, bersihkan nama kita. Ya. Kawan-kawan berkata kepada saya, ya, Ustaz, tak rasa apakah? Ya, surat khabar buruk kan, blog buruk kan? Saya kata, saya bekerja untuk Allah, saya tidak bekerja untuk mereka. Tahun 2001, saya tuduh apa? Pengganas. 2 tahun saya merengkok dalam ISA. Kerana kononnya punya senjata api, senapan, pelancar roket, molotov koktel, hand grenade, entah apa-apa lagi lah, Syekh.
You name it. Ya. Saudara, ya, saya tidak peduli, ya, karena saya tahu yang saya lakukan ini adalah untuk mencari mardatillah subhanahu. Ya, dan cuma kita khawatir, ya, lawyer kita coba juga berhubung dengan rakan-rakan di Jaib, ya, dan ya, tak tahu di mana masalahnya. Cuma kita baca mungkin, ya, isu ini sudah berubah menjadi isu politik, ya, dan menjelang pilihan raya ini mungkin isu ini perlu disimpan sebentar untuk diletupkan semasa pilihan raya. Ya, wallahu a'lam. Ya, ada tanda-tanda begitu, dan tekanan politik cukup kuat kepada saya dan istri saya, anak-anak saya sudah mula terima tekanan. Ya. Dan insyaallah saya cuma nak yakinkan tuan-tuan, ya. Pertama saya ucap terima kasih lah, ya. Ratusan message saya terima, ya, SMS, Twitter, Facebook, email, ya, minta saya bertahan, Ustaz, ya, jangan undur, ya. Saya nak tegaskan, saya tidak akan berundur dari perjuangan ini, ya, apapun yang berlaku, saudara. Kenapa? Karena sudah banyak kita lalui bersama, ya. Dan saya tahu ini tekanan saja dibuat kepada saya, ya, supaya saya rasa lemah, ya. Surat khabar hari yang ketiga mainkan, ya, Dr. Badrul Amin sedia untuk berundur. Ya, saya jenis tak baca paper, saya tak tahu. Ya, tiba-tiba pagi itu berderet-deret dengan wartawan panggil semua, tanya tentang hasrah untuk berundur. Saya kata tak timbul hasrah untuk berundur. Dan bila saya punya lawyer saya, ya, lawyer saya kata, ini peluang. Kalau Ustaz nak buat duit, ini peluang. Kita tak faham, ya, apa macam mana pula nak buat duit ini. Dia kata mudah ya Ustaz, buat sedikit kenyataan. Ya, memang saya bersedia untuk berundur. Cukup. Mereka akan datang bawa 1 beg. Kalau tak cukup, 2 beg. Tak cukup, 3 beg. Janji undur. Saudara ingat kes di Perak melibatkan behrang, apa lagi itu saya, cangkat jering, ya? Kesnya kes apa? Kes rasuah dan wanita. Lawyer kita sudah siap, file. Kita berikan keyakinan, kita lawan. Kes tak ada. Ini semua rekayasa mereka. Tapi tekanan cukup kuat dalam fikiran mereka. Kalau Anwar Ibrahim boleh dikenakan, ini kan pelaku hanya sekadar bekas postman. Akhirnya dengan tekanan yang kuat, maka berlakulah deal dan lompat. Saudara, apakah modus operandi itu juga digunakan? Wallahu alam. Tapi insya Allah, ya, saya dan istri saya ada di sini, ya, keluarga saya semuanya, ya, kita bulat tekad hati kita, insya Allah. Dan saya pesan pada jamaah sekarang, apapun yang berlaku, sebulan ini, wallahu alam, ya, 2 bulan ini, wallahu alam, perjuangan kita teruskan. Perjuangan akan kita teruskan. Mengapa? Kita sudah berada di penghujung jalan, insya Allah. Ya. Tidak timbul isu berundur. Ya, saya hanya kata mungkin saya nak berehat. Bukan berehat dari perjuangan, berehat daripada jawatan. Saya ada jawatan dalam parti, saya ada jawatan ahli majlis pimpinan tertinggi pusat. Ya, undi yang kedua tertinggi, ya saudara. Baik. Ya. Ya. Dalam negeri saya ada jawatan selaku pengarah penerangan pejabat Datuk Menteri Besar Selangor. Dan saya tak mau libatkan jawatan saya. Saya tak mau tumpang jawatan saya. Ini kes saya, this my battle. Saya akan lawan battle ini sendirian. Saya tak mau tumpang. Dan saya akan lawan. Saya kata senak rehat dari jawatan. Ingat, ya, bukan dari perjuangan. Ya, sebab bagi kita seorang pejuang tidak ada rehat. Rehatnya bila, bang?
Mati belum tentu rehat. Mungkin lebih penat lagi. Bila rehat kita sebagai pejuang, bila masuk surga, itu rehat kita insyaAllah. Itu cita-cita kita. Dan setiap yang ada sini tetap dalam hati, matlamat kita adalah ingin meraih surga Allah Subhanahu. Ya dunia berapa lama, tuan-tuan? Ya, nama, harta, jawatan berapa lama? Sudahnya kita akan mati. Ya, faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Siapa yang selamat dari api neraka, masuk dalam surga Allah, itulah orang yang berjaya, cemerlang, gemilang, terbilang. Adapun di dunia ini, ya, berapa ramai yang kelihatan hebat, ya tapi temberang. Berapa ramai yang kelihatan hebat tapi jembalang. Ya, inilah yang disebut loya kita dalam UMNO. Siapa nak kita ikut? Ya, sekarang kita sudah melangkah begitu jauh. Dan bagi saya, ya, bagi saya, now or never. Tahun ini kita akan menang, insyaAllah. Pilihan raya atau jalan raya, saya tak tahu mana satu. Ya. Orang kata pilihan raya lah Ustaz. Memang saya yakin dengan sokongan rakyat. Saya pengarah perangan pejabat Datuk Menteri Besar Selangor. Kerja saya siang malam keluar, masuk masjid, keluar masjid. Ya, kalau letterhead saya sampai ke mana-mana masjid, pengarah perangan pejabat Datuk Menteri Besar nak memberikan khutbah anytime, saudara. Saya masuk semua masjid dan kita melihat mood rakyat luar biasa. Apa yang kita buat di Selangor itu selama 4 tahun ini jauh lebih baik daripada 50 tahun UMNO lakukan di Selangor. 4 tahun kita buat di Selangor. Ya, hutang kita dah bayar habis. Alhamdulillah, negeri Selangor negeri yang tak ada hutang. Soalan cepu mas, negeri manakah yang paling banyak hutang? Lu fikirlah sendiri. Pinang daripada 600 juta hutang sudah tinggal 30. Ini data 3-4 bulan lepas. Sekarang mungkin dah habis dah kot. Ya, alhamdulillah. Bukan hanya hutang habis, tuan-tuan, malah dalam masa 4 tahun ini sudah lebih 1.000 juta kita agihkan kepada rakyat dalam bentuk kebajikan. Air percuma. Air percuma. Bang, ada air percuma? Ada. Air apa? Air Leo pun tak percuma, bang. Air mata rakyat percuma bagi mereka. Menangislah rakyat, apa dia peduli? Ya, adalah air hujan. Darah sekalian, sudah disebut tadi oleh lawyer kita, anak lahir dapat RM100. Ya, warga emas meninggal dapat RM2.500. Anak masuk universiti dapat RM1.000. Tuition rakyat percuma untuk PMR, untuk SPM, saudara. Skim kesihatan untuk wanita, ya, breast cancer. Dan ada 18 produk MES, merakyatkan ekonomi Selangor yang sudah kita lancarkan. Jumlahnya sudah mencecah lebih 1.000 juta ringgit. Bankrupt negeri? Alhamdulillah tidak. Dalam tangan negeri Selangor, dalam simpanan negeri ada cash 2.000 juta. Hutang dah habis, 1.000 juta dah agih. Ada lagi 2.000 juta. Ada lagi, tuan-tuan. Orang tanya, dari mana Ustaz duit banyak? Dari langit. Ya, dari langit itu maksudnya apa, tuan-tuan? Maksudnya keberkatan. Sebab kita tolong orang, Allah tolong kita. Kita tak tipu orang, kita amanah, kita jujur. Alhamdulillah. Jual pasir saja. UMNO jual pasir sebelum tahun 2008, 1 tahun dapat 3 juta aja, bang. Kita jual pasir mencecah 50 juta setahun. Jauhnya beza. Apa orang dulu tak makan pasir ke? Tak makan pasir. Orang dulu tak bina rumah pakai pasir ke? Atau orang tak reti nak niaga pasir ke? Apa masalahnya di sini? Rasuah. Ketirisan yang sebut 28 bilion, saudara. Sebab itu kita yakin
Sokong rakyat kita, cukup yakin, saudara, cukup yakin. Seandainya pilihan raya bersih dan adil, saya tidak kata mustahil lah bang, tetapi untuk UMNO tawan kembali Selangor, untuk BN tawan kembali Pinang, Kedah, oh payah. Sebab itu mereka akan gunakan tipu helah, dan kali ini jangan kita underestimate kejahatan mereka. Kita dah duduk, kita dah bincang, kita dah kaji. Sekiranya pilihan raya berlaku bulan ini, bulan depan, kita kalah. Kita kalah. Bukan kerana rakyat tak sokong kita, tapi kerana penipuan yang berlaku. Hampir 1 juta IC palsu diberikan kepada pendatang. Baru sampai minggu lepas, tuan-tuan, sudah dapat IC. Ayo. Ya. Dengan undi pos yang meningkat-ningkat, danlah istri mereka pun ikut undi pos juga. Ya, dengan pemindahan pengundi, perhatikan nama tuan-tuan. Mungkin tak ada di Pekan, mungkin pindah ke Rompin, mungkin pindah ke Lipis sana. Betul, coba cek. Sahabat pernah ada 1000 lebih nama dipindahkan, termasuk nama istri saya. Dan pindah punya pindah. Datuk Menteri Besar Negeri Selangor pun dipindah juga namanya. La ilaha illallah. Dia tak kenal siapa tu Khalid Ibrahim. Saudara, coba cek nama masing-masing. Modus operandinya mudah saja. Pada hari mengundi, tuan-tuan cek nama di Pekan, nama tak ada. Nama ada di Lipis. Berapa ramai yang sanggup pergi Lipis cuba angkat tangan? Berapa ramai? Alah, 1 orang saja, 2 orang. Kalah dah. Nak pergi minyak kereta, nak pergi masak, dengan segala macam penipuan yang berlaku ni tuan-tuan, kita tak ada pilihan. Mak saya ajar, biar putih tulang, jangan putih mata. Sebab tu kita isytiharkan bersih 28 April ini, insya Allah di Kuala Lumpur, menurunkan seluruh pejuang dan seluruh partisan untuk datang bersama-sama mendukung gerakan kita untuk menuntut pilihan raya adil dan bersih 28 hari bulan. Kali ini jangan risau, tadi disebut dah secara ringkasnya, tak penat, kita tak ada perarakan, kita tak ada lari, tak ada jalan, tak ada, kita hanya duduk. Duduk aja Ustaz, duduk aja. Duduk buat apa? Makan. Lagi minum. Lagi zikir. Lagi doa. Sebab tu bawa makan minum lebih sikit. Sebab mungkin kita akan duduk lama sedikit. Berapa jam Ustaz? 3 hari. Betul. Kita serius kali ini. Duduk. Duduk. Macam mana kau disembur? Duduk. Macam mana kalau keretanya ada tanah anggar? Duduk. Kalau ditangkap bagaimana? Duduk. Yang lepas-lepas bila tangkap kita, kita pun jalan naik lori. Kali ini kita duduk. Dia nak angkat, angkat. Duduk. Betul bang? Ya. Sit in, duduk. Jangan ada lari, jangan ada melawan, duduk. Apakah duduk juga salah? Kalau duduk pun salah bang, saya tak tahulah. Ya, nak jadi apa negara kita ni? Ya, saya minta tuan-tuan, nak duduk di mana Ustaz? Duduklah mana-mana di KL. Sebab seluruh KL akan menjadi penuh sesak dengan lebih 1 juta orang akan turun insya-Allah. Ya, duduklah mana-mana. Kalau boleh di masjid, di masjid. Kalau di dataran, dataran. Kalau depan kedai, depan kedai. Kalau tepi longkang, tepi longkang. Duduk. Duduk. Ini serius. Ya, sebab itu bagi kita saudara sekalian, ya, semua yang berlaku ini untuk apa? Letak nawaitu kita lillahi ta'ala. Perjuangan ini untuk menegakkan kebenaran, keadilan, ya, insyaAllah tuan-tuan akan ada ganjaran. Akan ada ganjaran. Tapi letak nawaitu kita, letak niat kita bahawa kita lakukan ini untuk mencegah kemungkaran, menyelamatkan umat, menyelamatkan negara. Kita sayang negara saudara. Hutang negara mencecah
500.000 juta. Lagi 10% naik hutang ini, negara jadi bankrupt. Kalau bankrupt, apakah mereka akan tunggu dalam negara? Mereka sudah ada lebih 1 triliun duit di luar negara, saudara. Ya, bank negara mencatat bahwa uang negara yang dipunggah ke luar negara tanpa pengetahuan bank negara, maksudnya dipunggah secara haram, lebih 1 triliun. Tuan-tuan tahu tak banyak mana 1 triliun? Payah nak kira, kita buat mudah. 1 juta banyak tak? Banyak. 1000 juta? 1000 juta tu namanya 1 bilion. 1000 bilion itu namanya 1 triliun. Ingat kalau di Lombok, di Padang ni, di bukit, 1 triliun bang. Ini yang dipindah ikut yang bawa pakai karung, pakai bag 20 kilo, 30 kilo. Wallahu alam. Lagi sekarang dengan sistem perbankan yang sudah saya bincang dengan seorang pegawai di bank, dia kata cukup mudah nak pindahkan duit Ustaz, tanpa pengetahuan bank negara. Ya, money laundering, pertukaran duit, ini semua boleh buat. Ya, pembelian macam-macam. Saudara, kita wajib selamatkan negara kita sebelum ianya bankrupt. Sebab kalau bankrupt, bukan dia yang bayar. Biarlah Ustaz, biar dia bayarlah, cincinnya saja 23 juta. Dia tak akan bayar. Siapa yang bayar? Setiap yang ada MyKad dan MyKid. Anak kita yang baru lahir, ada MyKid, dia terhutang, kita dah bagi dah. Jika bankrupt negara ini, kita bagikan kepada seluruh penghuni penduduk negara kita, seorang menanggung 40.000 ringgit, saudara. Baru terbayar semua hutang tersebut, berjumlah lebih 500.000 juta ribu. So, apa pilihan kita? Kita akan teruskan perjuangan ini, InsyaAllah. Buat kerja macam ada pilihan raya. Ini yang kita berceramah siang malam. Tak kisah macam mana pilihan raya, bila wallahu alam. Tapi kita sahut seruan jihad 28 hari bulan. Ya, 28 hari bulan. Kita turun, kita pastikan tuntutan kita mereka layan. Jika tidak, kita tak akan berdiri, kecuali sembahyang. Yang sembahyang pun duduk juga. Ya, bawa kain, bawa sejadah. Ya, sebab kita tak tahu, mungkin tidur di mana, sembahyang di mana, bawa kain. Bawa makan lebih sikit, bawa minum lebih sikit. Ya. Handphone top up siap-siap. Paling tidak 100 ringgit. Kenapa? Kita nak berkomunikasi. Hari pertama kita dapat menghimpunkan mungkin 200.000 orang. Tolong SMS kawan-kawan, masuk KL lagi. Hari kedua kita sudah penuhkan KL, insya-Allah dengan 1 juta orang. Insya-Allah, tuan-tuan. Ya. Yang ada internet, kemudian Facebook, Twitter, tolong gunakan semaksimal mungkin. Mulai malam ini, anak-anak muda ada Facebook, jangan buang masa dengan Facebook. Layan cerita-cerita mengarut. Betul? Tolong pesan anak-anak kita. Nah, Facebook, Ustaz Badrul Amin kata, tolong gunakan Facebook untuk jihad fisabilillah. Alhamdulillah. Ya, semua ada Facebook nih. Tolong gunakan internet Facebook kita. Gerakkan sepenuhnya. Twitter, blog, semua gunakan. Kenapa? Inilah jihad kita. Ya, mungkin ada seruan keadilan, mungkin ada harakah di belakang sana. Ada ya? Kalau ada, tolong beli, baca, tolong bagi jiran sebelah. Oh, tak boleh Ustaz, jiran sebelah tu kalau toreh biru pekat. Bohong. Bohong. Tidak ada orang toreh darahnya biru. Tak ada. Ini dulu bukan biru kan ni? Oh, tak. Saudara, kalau kita boleh berubah, mengapa mereka tak boleh berubah? Mungkin hari tak berubah, esok. Mungkin esok dia tak berubah, lusa. Tugas kita tolong sampaikan, saudara. Tolong sampaikan. Ya. Sampaikan salam saya kepada jamaah rakan-rakan yang tak hadir. Ya.
Dan tolong doakan ya keselamatan kita semua ya, dan jangan risau, perjuangan ini kita teruskan, dan saya sedikit pun ya tidak akan berundur dari apa jua yang datang, karena bagi kita, bagi saya ini hanya sekadar ya ujian kecil. Dan saya beritahu istri saya, beritahu kawan-kawan saya tidak akan biarkan ujian ini mengganggu perjuangan besar saya, saudara. Ya, alhamdulillah ya, sedikit berita baik dari mahkamah, kami sudah selesai proses ya, lawan mereka untuk saman ISA. Ya, tuan-tuan tahu saya dan beberapa rakan hari itu ditahan ISA 2 tahun. Ya, dan kita sudah selesai proses mahkamah, ya tinggal keputusan saja, saudara. Kita saman mereka, saman kerajaan, saman polis, saman menteri dalam negeri. Ya, tak banyak tuan-tuan. Kita minta 100 juta seorang. Ya, sedang dalam proses. Kita tak tahu. Ya, katanya akan dapat, tapi berapa jumlah? Wallahu alam. Bukan soal berapa jumlah, ini soal hak kita. Ada orang kata, apa ni main sama-saman? Ini bukan budaya Melayu. Habis budaya Melayu itu apa? Rasuah budaya Melayu? Mengampu itu budaya Melayu? Menyokong pemfitnah itu budaya Melayu? Saudara, semua yang berlaku ini kita lakukan kerana menuntut hak kita yang sah di sisi undang-undang menurut amalan sebuah negara demokrasi. So, balik, tenangkan hati, bersiap untuk 28 hari bulan. Yang tak boleh pergi, tolong sumbang. Okey, saudara nak pergi? Nah, ini sumbangan saya, 100 ringgit. InsyaAllah, yang pergi dapat pahala, yang menyumbang pun dapat pahala. Kita tak mau macam lepas-lepas, dialah pergi, dialah korban masa, dialah korban tenaga, dialah kena tangkap, dia tinggal keluarga, dia juga habis duit, dia juga hilang kerja. Tolong, yang tak pergi, tolong hulur kepada yang pergi. Jadi fahamkan tadi ada bas, nak isi 75 orang. Saudara, tampil ke depan. Nah, saya sponsor 1 orang. Berapa 1 orang? 60 ringgit. Datang seorang, saya sponsor 2 orang. Saya sponsor 3 orang. Penuhkan bas, jalan. Sekiranya ada roadblock, turun dari bas, jalan kaki. Betul kan? Betul. Indira Gandhi pernah berjalan kaki puluhan kilometer. Untuk apa? Untuk menyatakan pada dunia bahawa kita serius, sungguh-sungguh memperjuangkan hak kita. Memang ada roadblock, memang ada tahanan di sana sini, saudara. Dia tahan kita di mana pun. Katalah sampai tol Gombak dia tahan, tinggalkan bas di situ, turun jalan kaki ramai-ramai. Boleh tuan-tuan? Mudah-mudahan Allah pelihara kita. Selebihnya kita bertawakal kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berkatilah majlis kami, ampunkan dosa kami, tunaikan hajat kami, mudahkan urusan kami, lapangkan dada kami ya Allah, perbaikilah akhlak kami ya Allah, perteguhkanlah saf perjuangan kami, peliharalah pejuang-pejuang kami, Kau peliharalah pemimpin-pemimpin perjuangan ini ya Allah. Bantulah kami, kuatkanlah kami, menentang musuh-musuh kami, lemahkanlah mereka, hancurkanlah mereka, kembalikanlah kejahatan mereka menimpa diri mereka ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.